Кэлэһэччэбин. Бу күн тугуйа үөрэхтэригэр мин декабрь ыйтан ыла үөрэнэбин, индивидуальный үөрэххэ үөрэнэбин, улахан тариф ыламмын уонна кырдьыктыы бу үөрэх миэхэ бу бизнеспар дохуоппун үрдэтээһиммэр наһаа туһалаата диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Ол иһин кырдьыктыы наһаа туһалааҕын билэммин бу ыһыахха бэйэм командабын илдьэ кэлбитим. Бэйэм мин командабыттан аҕыс киһи буолан бу ыһыахха кэлэн кыттыыны ыла сылдьабыт. Аха, бары бизнеска, бары дохуоппутун үрдэтээрибит, бары олохпут качествотын тупсараарыбыт, били ис хааччахтарбытын, ийэ куппутун ырастаан, эмтээн игин ол методикаҕа мин командам дьоно эмиэ үөрэнниннэр, мин курдук диэн уонна эмиэ үчүгэй дохуотка, үчүгэй хамнаска таҕыстыннар диэн ол баҕаттан командабын илдьэ кэлэммин бу ыһыахха сырытыннаран эрэбин сөп. Онно кэлэннэр кинилэр били арылланнар, кырдьыктыы маннык наһаа туһалаах үөрэх баар эбит диэннэр, холобура итэҕэйэннэр диэбит курдук, дальше баҕар үөрэниэхтэрэ уонна эмиэ бэйэлэригэр олох туһаныахтара диэммин диэн сыллаах соруктаах бу ыһыахха именно командабын илдьэ кэлбитим. Уонна бу тэрээһин наһаа үчүгэй буолан эрэр. Бастакы күммүт уже түмүктэнэн эрэр, ол гынан баран наһаа үчүгэй ситиһиилэр уже бааллар, наһаа үчүгэй үөрэххэ сырыттыбыт, аһа үөлэгин наһаа үчүгэйдик эмиэ барыта организацията олох на высшем уровне диэхпин баҕарабын. Күн тыгыйыгыттан биллэн турар кини үөрэхтэрэ киһи этэ да барбат оннук үчүгэй үөрэхтэр саҥаттан саҥаны билэн иһэбит, саҥаттан саҥа информацияны мин бэйэм лично наһаа элбэх эмиэ ыллым, хотя киниэхэ үөрэнэбин да буоллар, билигин да үөрэнэ сылдьабын, улахан тарифка үөрэнэ сылдьар буолан сылы быһа үөрэниэхтээхпин. Уонна бу иһин биир бу ыһыахха кыттыыны ыллым уонна командам дьоно дальше баҕар туохха лааҕырга эмиэ кэлиэхтэрэ уонна эмиэ сайдыахтара, үүнүөхтэрэ диэн сыалтан, соруктан уонна оннук баһаанаттан бу ыһыахха кыттыыны ыллыбыт.